aga tere , kallid vaatajad , oleme tagasi , järjekordne mängulindistus , seekord siis Inglismaa , Rootsi , minu kõrval on ühekordne võitja , ühekordne kaotaja Sten ja teisel pool on viies miinuses Kohver , tere . Kuidas sul muidu FIFA-ga on , oled suur mängija ? mees , ma sündisin , pult käes tulnud . milline ? Mis pult , mis pulti sa eelist ? mul on kõik puldid olnud , järjest tuli pamm-pamm-pamm-pamm , ma tulin ees ja siis ma nüüd puldid järgi . lõigati see nöör puldi kaabel lõigati läbi . Ja vaata see osadel vendadel on pult on mingi kilekoti sees . Platsentast oli puhtaks , poiss mängi . okei , aga hakkame siis mänguga pihta . Nižni Novgorodis . Nižni . Läheb piisavalt läheb . mees teab oma geograafiat . kohe näha , et Venemaal käinud . enne just . kiir , mis linnu nägid siis ka ? koolis oligi mu geograafia hind oli miinus . seda välja ma kuulsin . ei , ma proovin uuesti . mees , sul on uut materjali vaja . hakkab mäng pihta . Rootsi on kollases , jah ? jaa . no ütleme , kui sa vaatad . sa vist oled kõige suurem asi spordivend . lipuvärve . siis näiteks , sorry . ainuke asi , milles ma hea olin , on ujumine , nii et . püsisid vee peal . rasv ulmib , vaata . nüüd on väga raske uputada . tule endal sama , endal . tahan varem proovitada , aga . okei , FIFA etikett , jää vait . ma pean tehnilise küsimuse su küsima , kui sa käest kogu aeg ei mängi . korra ! tuli ära . saad seda achievement tuli . keegi on nii vara näinud . kas sa oled muidu jalgpalli mänginud ka ? nagu päriselu jalgpalli mänginud ka ? mul on kusjuures rahvaliiga hõbemedal . on mõni muu sport ka , mis on südamelähedane ? viina joomine . see on rahvasport , aga selle ei tule . ma sain aru , et sinu suur favoriit on siis Saksamaa . kahjuks ma jällegi ei taha lootusi purustada ega mingit maailmapilti , aga MM-i nad ilmselt ei võida . aga kui no lootust veel on , lootust veel on , kõnegi ära ütle ei . ei , lootus ütleb veel . aga miks need kollased tahavad kollasele värava vahile lüüa sisse ? see ei ole ju loogiline . kaks , poiss , kaks . Sven on solk . oot. Ma arvan , et asi on nii valus nagu , see on raudselt mingid kuradi radarid on seal nendes . mul on see kood on IDKFA . poiss lihtsalt passib seal . on jah ? aga ei tee . ma olen Inglismaa . ma arvan , et see on siuke Inglismaa teema . Nürnbergi trialli kättemaks . aga mis sa arvad , kas oleks hea teha nagu päris MM-ile kõrvale selline MM , kus kõik mängijad peavad täiesti aines olema nagu ja. kõik igas nagu erinevad need . mina ei saa üldse aru , mis probleem seal dopinguga on . mina teeks kõik spordid ainult dopingu . ainult dopingu . võis olla kaks olümpiat , üks on see , kus on maks doping , kolm tegelikult , üks on , kus on dopingud , eks ole , üks on , kus tavaline ja üks on siis , kus on noh , narkootikumid , eks ole . et oleks erinevad tasemega , sest ma tahaks näha seda , kus on tüübid on teinud 10 triipu . ma tahaks , kus ellekas vennad poksivad . sa oled 2-0 ees , jäta mulle midagi . ma ei jäta sulle mitte midagi . kivi teise kivi peale . esimene poolaeg , vähemalt ei ole 3-0 veel . no nii . mees , mis sa välja teed ? siit tuli õiglane otsus . see õiglus on , õiglusest on asi kaugel . ta oleks võinud penalt tulla , mitte noh , ma tean , et see ei olnud karistuskastis sees , aga . aga ikka oleks võinud penalt tulla . keskväljakult võib penalt . metsas ka trammi ei käi , aga ikka ootab ja loodas . ära sööda sinna , kuhu ei saa sööda . ära sööda sinna , kuhu ei saa sööda . tal on üks mees väljas praegu . laip oli siis , kus Inglismaal oli üks tüüp ikka . ei ole , ma siit on täis ennast , vaata viimase viienda peal . no näe , tuli ära . särgi järgi antakse . sa lähed punase vastu . tehniliselt , kas Rootsi võistkonna väravavahti saab kutsuda värava viikingiks ? ei , okei okay. . kuidas sa sind tuleb kutsuda , kas Alari või Varmo või kolm ? Karl võib öelda . kolm . kolm . kohe , palju on ? mitte just kõige parem . esimene poolaeg ongi siis , ma olen hea kommentaator , esimene poolaeg saigi jälle läbi . see on nagu siuke klassikaline asi , ma vaatan . oi , juba . mäng käib . oota , kas nüüd vahetatakse pooled või ? kas nüüd läheb , minnakse ? nüüd on uus kapten . aga miks teist palli mängiks juba ? see oleks päris hea , kui nad vahetaksid kapteni välja . ma mõtlesin , et . kuule , aga ma saan aru , et sa oled siuke geograafia huviline , aga . no pall on ka , jalgpall on , sest maakera on ka ümmargune . ei ole , maakera on lame . okei . ära aja mulle sitta .
aga nagu sa palli peale astud liiga piisavalt palju, siis see on ka lame. Minu uue palli nahk. Ole aga hakkasin viivad mängima, kui üldse tatte olin. Siin ma sain aru niimoodi, et kumma pool on, et ma hakkasin ühel pool minema vaatsin, kui minu meenad tulevad vastu, siis see on minu pool. Kui keegi palli ei proovi ära. Türi! Paide ja Viljandi. Ära aja, sul oli esimene peale. See oleks me, nagu... Aarne Ektali põleme mängu, jah? Vahetused lause. Jaa, jaa, vana hea. Tead, kus vene keeles no nii on, jah? No nii. No nii. Palju sul raha on? Lihtsalt räägime. Nagu, ma mõtlesin ka, et me räägime nagu FIFA-st või ka siin, ma ei tea, kas sellest mängusüsteemis, et see on. Mul on mingi 10 euri praegu kaasas. Mul on elulised küsimus. Elulised küsimus. Võlgu saad anda. Mul on mingid sendid kaasas, kui sa tahad ja paar. Mul on 5 euron on ka kaasas. Mul on kodus on kilo kada. Ka, kas tahad ära osta? Palju, kas sa müüd seda kilo kada? Ja mis tükk on, kas on nagu terve kana? Ei, no oluline on see, kas sa tahad, ma küpsetan seda kana või sa tahad toorest kana. Või sa tahad elusad kana, elusad kana on kõik olema. Sa tead, kui vähe maksab elus kana, 5 euri, sa tahad muneva kana. Okei. Ma tean, et kanadel on see, et neil on võib-olla situatsioon, kus pooled on emased rakud, no keskelt läheb pooleks, pooled on emane, pooled on isane. Et tal on nagu suguelund ikka on poole pealt. Vaata, kana on dinosauruse lähedane ka. Jaa. Vaata, neil on pistietsed. No. Mine, see oli kõla vastu, meeste mängis. Ja ma vaatasin jälle, kollased lõid enne sinna väravaid, mis on nüüd eile? Eks ole, nii palju küsimusi, nii vaja vastuseid. Kuna eelmine mäng oli Brasiiliaga ja Brasiiliale ka kollases, ja ma lihtsalt ütlen kollased mitte, siis Rootsi või Brasiiliased, ma olen kindel, et Meksiks mingi. Üle kollased, jah. Inglisma Rootsi mängivad, Brasiilia võidab üllatuslikult. ERR, kui te vaatate ja te tahate kedagi kommenteerima. Kui Tarmo Tiisleril on nagu vaba päev, teil ei ole kedagi asemele panna. Kui keegi kahtlastel olukordadel kadunuks jääb. Kahtlastel olukordadel. Siis ma olen valmis. Mul on tunne, et see jääb siin see 3-0 peale. Võib-olla tuleb 4 ka ära, aga... Andetu mees. Täiesti antud mäng. Ola toimunud. Mine tööle. Sa juhid 3-0 ja sa ütled Stenile, et on andetu. Ei. Ära tee niimoodi. Ola toimunud niga räägin hetkel. Ola! Mis värvis järg sul meie on? Kollane. No. Sest kõik ütlevad, et miks sa alati selle kollase särgiga või, kas sul teisi särk ei ole või? Aga sul ei ole või? Või mul on, aga mul on kuskil 12 erinevad kollast särki. Ma saan rämmari särgi sulle tuua järgmise tellimusega, sest mul praegu nii suuri särk ei ole. Seda kollasest tuleb. Sest ma kannan ainult kollase. No viimane lisaminut on käimas. Mis siit tuleb, kas kohe tuleb vile? 3-3 tuleb kohe. Palju sa länkar võitis? 3-1 oli. No siis ma olen juba parem. No nii. Ma olen parem kui näitselut. 4-0 tuli ära. Sten saab pärast siin, tema käs võetakse vist 5 eurot, ma ei tea, kui palju need... Noh, palju võlausale tantsid. Mitu näed? Mitu näed? Ma ei näe üldse. Vastu võits longer oleks ümber. Kuidas on emotsioonid suure võiduga? Suurepärased. Ootuspärased. Kuidas selle ränga kaotusega oli, sest see oli hullem kui varem? Ei, kuule selle vahetavad alles, mis kaotus? Nüüd tuleb 4-4. Vabandust, midagi. Kohe vahutab ära. Kohe teeme selle. Kuidas oli see ränga kaotus? Ei ole vastast. Level 1 poisid ei ole vastast mulle. Ütleme nii, et senimaani Eesti räpimaastikul 1-1. Ikkagi. See oli 4-0, keegi ei ole veel 4 sisse saanud sellel turniiril varem. Sa olid esimene, kes... Inglis me saab teha. 4 sisse sai. Ma arvan, et nad vennad mängisid liiga palju Fortnite'il. See on päriselt asi, mida nad teevad. Meil siis Rootsi võitis 4-0 Inglismaa vastu. Mängumäng on läbi. Pange alla kommentaarides, kes teie arvates võidab siis päris mängu. Kõikide õigesti vastanute vahel loosime välja 3 PlayStation Plus 3 kuu kaarti. Ja järgmise korrani. PS4 for the players.